Maray na medyo nagtataga oran-oran na Miyerkules sa Indogabo sa muya pong mga paradangog. Fet sa 6 kan bulan na Abril taon 2022. Kami po minapaabot na naman in pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Tatabunjing makibaba-baba kan audio ta sa baba. Ayan yan, ta nag-feedback. Kami po minapaabot giraray ning pagrespeto sa lambang miyembro kan komunidad asin kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kaining kaaldawon dapat mahal na Dios pigpaeno ta sa gabos. Miyerkules aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria da Itabi Makalingaw, magpasalamat kita kay Mama Mary dahilan sa oral daw na intersesyon sa satuyang mga ipigpapangadji sa pagbuhay-buhay. Pasalamat lamang asin padagos na makimaherak manarig. Our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod na alas 5:15, live yan sa DCGB Tabe. Happy birthday sa mga nagba-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan, naglalaom na daipo ka mo naghali. Ipigdidiretso ang pag-antabay man, sudakol na nagdadarangog pon kasabagong alas 5 aga. Diretso lamang ka mo man, maghapon. Mag-iriba-iba man po, nag-imbitar ang tingog kan banwaan, sagkod alas 10:30 sa pagi kan pagbutwa kan informasyon sa palibot. Pading Jomar sa first, kumparing Jim sa third, Pading Al sa second district, katuwang si Ans Galero, si Luens Barcena, buda si Joshua Bino sa Albay, Legazpi, Sindaraga area. Sa Manibela, yaonan sa muyang piloto, si Henry Deboy Mata. Sa control technical, sa samuyang broadcast sa AM band, sa mainstream radio, sa radyo, ang samuyang chief tech, the big man himself, Ramir Bunjing Tanay in the house. Siya man po ang nagpapalusot kan samuyang broadcast sa Bilog na Bicol sa Paagikan Radyo. Maray na aga po sa gabos na taga Catanduanes. Diyan sa lugar kan Bagong Timpla. Gobernador Boboy Kuwa, buda si Boste Kuwa. Sa Masbate, kumusta man kamo dyan? May nagtitext man sa tuya from Masbate, ha? Masbate City. And syempre, sa mga pinag-abot kan sa tuyang puwersa man sa Sorsogon, dyan sa Kamsur, Kam Norte, pati naman po sa luwas kan Rehiyon 5, good morning. Tingog kan banwaan po ini sa newsroom. Yaon dyan ang samuya pong malalauman sa Sumada Lokal. Pati na po pag-abang kan mga istorya sa lado nasyonal, buda internasyonal na pong efekto sa satuyang pagbuhay-buhay lokal. News Manager Mardela. Sa production center ang samuya pong Anghel, si Angel Mustasa. Sa IT, sindaman po naglulusot kan sa muyang broadcast sa internet. Dua po kaya sa radyo, buda sa internet. Sa internet, live, worldwide, in high definition, full digital stereo broadcast. Si Richard, buda si Tricia. Sa IT, yan sa DZGB News Online, buda sa YouTube. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige, diretso na kita kan mga informasyon. Tulos na nagbaranderan pag-iriba. Nasa linya Pading Jim, good morning, please go ahead. So, salamat Abi Pade. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta nadagdagan an area of immediate concern adigdi sa probinsya nin Albay kung kan nakaaging mga aldaw pinaluwas kan Philippine National Police Higher Command duwa an Legazpi asin Banwaan kan Daraga
ngunyan sa paglampaskan mga aldaw nagraranian na perilian tabi pade nagintulo na an pantulo iyo an banwaan kan Piodoran Albay an Daragali Gaspi an Piodoran konsiderado na ining nasa area of immediate concern. Sinalidahan na ito hotspots dahil anta susuglig di sa pakipag-ulay niya to kay Madam Karen Formales ang tagapagtaramkan na Albay PPO. Pinagsalidahanin pangaran kan PNP Provincial Command na hotspot pasiring sa area of immediate concern dahil ang tagari maraot na pagdangogon an hotspot gari maribuko na an sarong lugar kaya area of immediate concern sana an mga lugaris na ini gusto nga sabihon big-categorize ini sa color pula ang tulong mga nabanggit niya itong mga lugares ang basihan tabi pa basado sa paliwanag ni Madam Karen Formales iyon na sa previous na duwang magkasunod na eleksyon ang mga lugares na ini iguan ni na mga insidente ni na kariribukan arog kan na mga nangyari kan mga inot na mga aldaw kung saan sa ngunyan ang mga lugares na ini iyo ang pinagtututukan masyado kan Philippine National Police tanganing dainin magbuta nginanuman na kariringisan bago mag-eleksyon durante asin pagkatapos kan eleksyon. Uyaan na entrevista niya to sa tagapagtaram kan Albay PPO. Kan Albay PPO si ay madali isa na nakasala sukyuing ko tabi pa i-forward ko kidi tanganing kuan. Sige. Nasala na kwaso queuing ko. Pero maripot ko na ay sarong ang magiging impression kan tao pag nadangog ninja na hotspot. So sa niyan, election areas of concern at hindi po sa satuyang probinsya may so valid din po sa election areas of concern may categorization na po yan. So yung sa mo niyan, sa color, depende na sa color ka. So pag sinabing red category, great concern po siya, iko siyang existence cancer o sobra pa na yaon sa kategory yellow na kung sa may serious armed threat po dyan. Kasi hindi po deklara mismo ka sa tuyang gobyerno. Dahil may mga previous dyan na incident kan mga previous incident kan mga nakaaging eleksyon. Kaya hindi kaya siya nakakategorize as red. So sa ngunyan po dito sa tuyang probinsya iguang tulo. So daraga tigas ating Piodoran. Kasi kung matatandaan pa po kan mga nakaaging eleksyon, may mga nangyaring incident po dyan na related sa politics. Yan tabi pa na confirmation ipahayag kan PNP Provincial spokesperson kanal by PPO sa pagpag-ulay niya na pagkaaga. Aram mo kumpadreng Jimmy, I was listening intently dyan sa tuyang source kan informasyon. Ang pigbabasaran ninda sunakalihis na eleksyon na kung saan may nagluwas na election-related violence. Bako, ngunyan, I'm just wondering kung ito ang pigbabasaran nila, tapos na ito. Ngunyan bagatabi, iba naggayod man ang political terrain dyan sa Piodoran. I don't know kung igwa ng extreme political rivalry dyan. Buday ko sindang nahihiling na posibleng maging araw pa ka nakalihis ang sitwasyon. Dahil isita bako kitang nasa intelihensya. Bako sa naman sa mga violence, kundi so rivalry, sarap yan sa factor. And bako man sa na police ang nagdedeterminar kay ne, kasabay na digdi so Puwersas Armadas, COMELEC, PNP, asin iba pa. Gustong sabihin, sa Piodoran mo niyan, igwa maning, kumbaga, extreme political rivalry, over? Dahil kitang masyadong monitoring. Bay sa natatunugan ta daw ang sitwasyon sa Piodoran tabi pa Iyo nga ni, kumpadre, taday man kitang masyado bagang nadadangog na, kumbaga, mga iskaramusa dyan. In fact, ang kandidato dyan sa
Piduran, duwa man sa nabagatabi, kumpadre bako. Duwa, Si kandidato si Caliope versus yung re-electionista si Mayor Alan Arandia. incumbent Alcalde Alan. Then ang sa iyang counterpart is So dating alkalde si Henry Caliope. si Henry Nacaliope. O dai man kita ning nadadangog kaan I don't know kita pa ano dai taman easy an in and out baga kan pag-assess kan sitwasyon ano pero man kita nadadangog baga this past na Para man kita nadadangaw. I don't know kung ano sa indang basarangkang kung natata na isabay yung Piduran. Well, we leave it as it is tabi kumpadre. Ano po? Sige. So yan tabi pa sa to yung mga latest information na kuha digdi sa Laogan Albay PPO. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya hali dyan sa luwas. We submit to the wisdom and assessment kan Albay PPO taking in consideration yung parameters na sa indang pinaghihiling they know much more than us tabi kunata tanay sabay ang Piduran. Well, in fact, sulibon sunod-sunod baga ang insidente involving crimes na ang gamit armas de fuego. And in fact, nangyari mga insidenteng iyan on record, basado sa mga report ni kumpadreng Jimmy, nangyari ang atrocities na iyan sa peryodo pa pakan gun ban. Although, day man baga na i-relate ang mga insidenteng iyan na konektado sa politika. So, saro nga ni, so latest, ang pinaghiling na anggulo is hold up. Ito bagang so tinambangan so sarong miyembro kan militar dati na retirado na binurubugtian pag-abot yan sa may pasiring sa Pantaw sarong lugar na alanganin ang pagmaniobrada kan auto nakaipuhan mo talagang mag-minor talagang favorable sa ambush position marangani tanabuhay itong so dating militar na ito palibhasa igwaning ideya sa escape and maneuver. Ito, hold up ito. Now, sa iba pang mga insidente, kaya lang, badil ang yaon dyan na inbulto. Bako lamang na lawi-lawi, garud, patok, sumpak. Badil mismo, tabi baga. Inda ko sana, they know more than us sa mga parameters kung paano pagdeterminar kayan. Well, immediate concern man yan, hotspot. Gustong sabihin, may peligro. Pading tatabunjing para reho yan. Peligroso. Andali muna, pading al. Tainabot kita kan sa tuya mo ng parameters na pag time check. Dakol kitang mga restorya. Pakalis mo na kini oras Pilipinas. It's 9:32. Indokang para sa dekalidad as inabot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Haloy na sa tuyay na nagsiserve. Buong pagkaituin ng si Rolly Rosal. Ang segundo distrito pinadabal ng maray. Itama ang presyo ng baybay sa albay. Dakul na naginibo. Dakul pang magigibo. Rolly, Rolly Rosal sa pag-asenso. Rolly, Rolly, marhay na pag-gobyerno. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir.
Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Sa laro, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Ciudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Ciudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Layoff ang mister ko. Kami kakain. Diyos ko, pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buka. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, laging handa, Quezon City. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng right med. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Pag pinakamabilis na alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kadakula na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tulay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC VitaSync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. Ang ATC VitaSync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC VitaSync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC VitaSync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC VitaSync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shano Mall. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Let's go! Angat Pinoy, ang sapuyang katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusog asin boses kakababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, ang alalikan, mga senior citizen. PWD, OFW, kasurug asin mataba. Number 71, digdi na kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy. Angat Pinoy Party List, number 71 sa balota. Angat Pinoy. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an unemployment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod, and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Food Panda, nandito na, it's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legazpi! Food Panda is here! Enjoy the best deals! Download the app and order now! Para sa probinsya kang Albay, uwi na si Vicecob Edsel Grex Lagman. Numero 2 sa balota, giraray sa tuyang botohan. Vicecob Edsel Grex Lagman. Numero 2 sa balota. Kaya iboto ta, Vicecob Grex Lagman na. Kung sa balota siya, iwat iboto ta. Tukang kay Grex Lagman kita. Panda ba ang para sira, ang para uma, ang para gunting karpentero, driver la bandera, para padyak, para lati, ang para kopra, mga senior malnutrition o single parents ka pa. Si Vice Grex Lagman botohan, sa Padagusta progreso asin sa kauswagan.
Vice-Gov, Edsel, Gregs Lagman, numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Team Daep kita, Team Daep kita, tindak kadamay ta, tindak kadamay ta, mga problema sa inyong rinisulba. Jam Daep sana, aprobado ta, servisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, trayong pang manito, laumong nindo, maray ang serbisyo. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumpleanyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Restigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang saliri. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra 3 Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga burubarangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Bunjing. Aram mo, naugmahan akong todo, Chief Tata Bunjing. Mauragon ang programa ta pag-eleksyon, ano? Talaga, mauragon, matindi. Iyaon gabos na komersyal. Sabi mo 40.
45 baga. Igol na tiyaga dyan na naghali. Yaraong pa ka mo. Aber daw, 0961-759-0888 ang sa kuyang number. 095609. Igol anong ba yan? Tibayo pagilig siya na. Yaw, kamusta konversa sa tuya? Magbaw na ko kan. Ay, compadre Ngal, good morning. Relax, tadakulong kang paradangog. Pira. Ibong-ibong na mga partido. Mayor Rosal yaon. Kung Pido yaon. May nagarapot nga ni nga naglaban man si Kung Pido. You cannot prevent anyone from vying into any elective post. Iyo. Yan. Sa ibong manalado, gusto man nindang magpadagos. Bako? Kaya pareho nagadangog yan. Relax, tadakulong kang paradangog. Sige, good morning sa indong dua. Yes, pade. Para mo, piglalao man talagang magiging mainit. Sabi nga sa report ni Jimmy, immediate concern. Ang barantayan sa paipit ng mga kandidato na maagi sa mga barangay leaders at posibleng, unan matindi, posibleng magkabaranggaan dahil man lugod ang mga armadong grupo. So pigapod na ma-implementer na kan SO. Yes, tabi pa din. Special Operations. Correct. Yan. SO sa kwarta, sa operasyon kan militar, operasyon kan polis, operasyon kan mga rebelde. Uy, nagsalida ba ganing chip mo niyan sa PNP sa Ligaspe? Ay, Dahil na baga si Bogard, si amigo. Na si amigo mo, adi. Yan. Besa na taday, tapa nakakauron sa bago. Sige. Anyway, nakukuhatan informasyon basado sa intelligence report man, na nasasagap kan DCGB News, aligado, pare, na may mga kandidato na nagbayad nin permito campaign. As in, permit to win. Nagbayad ng permission sindang paganahon? Allegedly, nagbayad na iba. Sa mga katugangan tang NPA. Pabalato naman. Kaya naglawas ang mga spekulasyon na posibleng suportaran o kaya siyempre a pabor sa mga katugangan tang rebelde sa nagagapirang kandidato kung totoo man na nagtao na nin permit to campaign o permit to win. Iguana ning grupong day nakakasakat sa lugares na deklarado kan mga amigo sa taas na sa inda? So far ngonyan, day pa man kita kinamamonitor na arogan. Day pa man. Pero ining bigasabi ta, taliwas ini sa kampanya man kan gobyerno, kan estado na pigbabayular man sana kung totoo man ka nagkapirang kandidato. Kung totoo man ang na igwa ka ning nagbayad. Halimbawa mabayad ka, incumbent ka, makasupog baga. Halimbawa mabayad ka man, bako ka incumbent, makasupog man. Bako, kay puan, kuan sana? Kumbaga, patas. Saka, kung official ka baga, mabayad ka. Incumbent ka, halimbawa, mabayad ka. Taga-gobyerno ka baga. Sabiyon, gari man sa napigsurog mo. So, kalaban man kang gobyerno. Garo mo pinagpadudo, so kalaban kang gobyerno. Baga pigtraidoran mo, so gobyerno. Pigtraidoran mo sa gobyerno, pinagtawan ng bitamina, so kalaban. Yan, araw ka na naguluwas tabi pa de, kung totoo man iyan. Kaya ngunyan, namumonitor ta bilang counterpart man sa kampanya labang kansiring na sistema. Allegedly, nag-iiro naman sa mga operatibas man kan PNP, as in kan Philippine Army, na i-monitor ang hero-hero man lugod kan mga lideres sa barangay na identified man sa kandidato na aligadong nagbayad din PTC o PTW. Paboro barantay na. Paboro barantay na ba di? So mga lideres na pigmamatahan. Pigmamatahan na ang mga lideres kan sa indang hero-hero. Kaya kumbaga ambuslados, kaya antiga-aditan mo niyan kan mga ordinaryong sibilyan, ordinaryong mga residente sa barangay. Iyo ang posibleng maging epekto ka ni dahil man lugod, baka magkasarabatan ining mga armado. Yan. Baka naman may maipit na sibilyan, lalong-lalo na
ang mga leaders mo niyan na sinasabing pigomonitor na kan ambos lados, kung totoo man iyan na may nagbayad na, naturalmente may epekto sa mga sibilyan dahil ang mga leaders na sinda pigomonitor man kan ambos lados kan sa indang hero-hero, lalong-lalo na pagdesperas kan eleksyon. Roger to that. So yan pa na informasyon, ginaray alidigdi sa luwas parte kan immediate concern. Sinasabi sa lado kan politika. Alarmario, DCGB. Salamat kumparing Al. Sa istorya hali dyan sa luwas. Kanakalis managad na semana tatabunjing so sa tuya man na mga sources very close sa niya na nga ni sa katotohanan kun baga. Pero dahil pa man kita kainining independenteng verifikasyon. May nagbubutwa na may tao na bunjing nin kantidad na ligado tanganing sindaan paganahon apisar kay itong so pagtugot pa na pakampanyahon sa lugar na sakop kan sa tuyang mga kaibigan dyan sa Kilusan. Yan. Igwa na daaka yan ni nagtaonin bayad. We do not attest to the truthfulness kan siring na impormasyon ta. Iyang bagaan makakakonfirmar kaan is the intelligence community. The authorities tabi. Pero kung pag-isipon tatabunjing kung halimbawa ika mabayad, abay, parang it's a sign of, sabi ka niba, it's nga a sign of desperation na kaipuhan mong bumayad sa mga armadong grupo, tanganing ma-insure ang kapangganahan mo. It's a sign of high level of, sabi na nga ni, insecurity. Taday ka sa naminako po duman sa patasan ng laban. If ever, bagaman agad, arog ka na nangyayari. Well, sabi ta na nga ni, antaramon ka ni ba, parte na po ngayon kan equation tadigdi sa Pilipinas, ang arog ka nakalakaran. In fact, it is now being recognized by the government by reacting na nagtarambaga sa gobyerno. Dahil ka mo magbarayad sa mga arog ka yan. So, narekonisir ninda, in a sense, na existido ang arog ka na kalakaran. Narekonisir kan gobyerno. Sabi man kaniba, parte na nga yan. So, kung ika nga kandidato, you have to consider na partean kan equation kan dalagan sa sirkulo di politika digdi sa Pilipinas. Kaya lang ang sabi man kaniba, kung mabayad ka ngaya, gari ngaya, grabe man ka pa siguro muna. Adi? And halimbawa, dahil ka makabayad, do you have fear na may posibilidad na mapirdi ka? Kung totoo man po ini, digdi sa tuya sa palibot, yaon lang yan digdi da. Na nagkumple na iyan tabi kan requisitos naan. Hindi ako sana, hihilingon ta po yan. Sana po, magkaigwasan na kita ninso, dayaday sa naman bagang dalagan kan karampanyahan ta. Well, anyway, at the end of the day, ang sulamenting makakadeterminar, pag-abot dyan sa burutuhan, tasulok ka dyan sa tukawan mo, ang kaiba mo, so pluma, buda so division na sadit, buda itong sumapil na sa imong isisidan, nasa sa imo ang poder ka yan tabi. Kaya, halimbawa, digdi sa Ligaspi, aabot ka dyan sa punto na solo dyan sa tukawan ang maboto. No one can influence you, no one, not anyone, tabi, can influence sa diri mong desisyon tabi, basado sa imong pinagkukonsiderar na mga parametro kung anoan sa imong desisyon kung si sayan iboboto tabi. Sige yan, sana po
da ipakita ning independenteng verifikasyon kaan, and we do not attest to the truthfulness kan mga informasyon na nagboburoto. Nasabi, digdi sa to sa palibot may nagbayad na nin permit to campaign, buda permit to win. Istorya pa sa luwas bago kita mag-station break, buda news break. Luwens, good morning, go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga, kinigkignin biglaan na rikodon ang Commission on Election o COMELEC Region 5 kan sentral na opisina. Ini makalihis tabi, Sir Pio, na kumpirmaron ngunyan na aga ni dating Regional Director kan COMELEC na si Attorney Rafael Olanyo na siya dinistino naman sa Region 4A Calabarzon area, asin buminalik naman poon kasuudma base sa orden kan sentral na opisina si Attorney Jane Valesa na dati man na Regional Director kan COMELEC Bicol. Wara naman na ipinagunambitan tabi, Sir Pio, si Olanyo. Ang iba pang mga detalyes may kinaraman digi, alagad siya daw nagtutubod na para man sanay ni sa ikakarahay kan kagabsan. Kaya sa ngunyan, maasumir sa pwesto effectively si Bales sa ngunyan na aldaw. Asin pinagsisikap pa kan DCG Binyos na makaulay kan sa iya nga mga gigibuhon sa pag-asumir sa pwesto bilang hepe naman kan Regional Center kan na COMELEC. Si Attorney Juana Valesa Giraray, so kababayan taan yaon sa Bicol. Roger Tadatabi, Sir Pio. Sa bagay, kung yan aramo Luwens, bako yan nga ngalasan, bako yan kigkigan, no? Natural yan na rigudon permi sa Commission on Elections. It's nationwide, no? Correct. Kada eleksyon. Roger. Tiglalao man na yan na permi. And we're good na to know na anyaon digdi sa kababayan ta si Attorney Juana Valesa. Roger Tadatabi, Sir Pio. Katanduanes. Correct. So welcome back kay Attorney Juana Valesa. Si Attorney Olanyo sa nakakadestino nasa Region 4A tabi, Sir Pio, sa Calabarzon. Sa Calabarzon. Hoy kataning taman sana. Diyan sa may inutanta sa itaas. Correct. Sige. Roger, siyan tabi, Sir Pio, ang mga istorya hali digdi sa Regional Center site. Ako po si Luwens Burso Barcena. Salamat Luwens sa istorya. Welcome back sa tuyang Regional Director si Attorney Jane si Juana na Valesa. COMELEC Bicol. Pwede tatabon ding si Pading Jomar. Diretso ta bago naman kita mag station break, buda news break. Si Pading Jomar, Kumparang Jomar, what's happening sa 1st District? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Daingo na tinukar sa second reading kan sa regular na sesyon kan Sangguniang Panglusod Cotabato kasudma sa second reading ang ordinansa na nagbibuelta kan regular na pasahes sa mga padyak asin motorized tricycle ligdi sa syudad kan Tabaco. Inihuli ta dakul pang dapat na ikonsiderar antes na ang iniiyuan desisyonan asin ipasar basado sa dalagan kang naging regular na session kasudma dapat kutaanan na second reading asin pag-urulayan na ining ordinansang ipinagampang ni Kagawad Arnaldo Bragay asin Kagawad Roderick Martires na itong pasahe sa padyak asin sa tricycle digdi sa syudad kan Tabaco. Ibalik na duman sa dati dahil nasa alert level 1 naman lang kita saka dakul naman na nagrereklamong mga pasahero dahil sa presente ngunyan na pamasahe susog duman sa provisional fares na enot ng pinautubkan syudad kang gobyerno mas naglangkaw sa pasahe nagdiit sa pasahero sa mga tricycle asin padyak kaya parehong sektor iuan apektado. Alagad imbes na diretso na ining ipasar sa second reading, pinagbawot muna kan Sanggunian Panglungsod kan Tabaco na ibalik ini sa komitiba, tangani na magkaigwanin public o konsultasyon na pagurulayan na ma-schedule pa ning konsultasyon ang komitiba kan transport sector digdi komitiba kan transportasyon sa Sanggunian Panglungsod kan Tabaco sa mga tricycle drivers and padyak drivers na kanina maaraman maninda kung ano ang nasa boat kan mga ini lalo pat ngunya na naglangkaw ang presyo kan gasolina asin man kan mga barakalon sa gigiboon na konsultasyon tutukaron ng gabos na aspeto susog digdi sa mga kagawad tangani na oras na sinda magpasar nin ordinansa mapino ninda ini asin na
magkaigwanin win-win solution sa mga pasahero, entre sa mga pasahero asin sa mga driver kan padyak asin tricycle digdi sa syudad kan tabako. Roger. Kaya pa yan digdo kang informasyon, Jomar Bian, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa mga dagdag na istorya haliman yan sa tabako. Taod-taod ang iba pa pakalis kan mga pagirumdum. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Banwang Santo Domingo, bigyan na kita sa dati sana. Mayor Jun Aguas, numero 1 sa balota. Mahigos asin may prinsipyo. May napatunayan na, iboto ta, liwat. Mayor Jun Aguas, aksyon agad. Tama, higos matinabang si Mayor Jun sa banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang Banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Aguas, manggiraray. Jun Aguas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga mamshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga, lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check! Masarap? Check! At caring-caring ng bulsa? Super check! Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Fully operational na ang trial court sa enterong nasyon maski nasa irarumpay ni sa COVID-19 Alert Level 1 o 2. Sa mga korte
sa mga korte na nasa alert level 1, pisikal nang nagalaog sa opisina ang mga tauhan kaini po alas 8 nin aga hasta alas 4:30 nin hapon po Lunes hasta Biyernes. Ang gabos na nasa judicial offices asin serbisyo bukas man asin tinutugutan naman ang operasyon sa mga night courts. Ang schedule of operation kan trial courts napapalaman sa circular na ipinaluwas ni Court Administrator Raul Bautista Villanueva na tinauan manin permiso kan Korte Suprema sa paagi ni Chief Justice Alexander Gesmundo. Yan ang pangalas Gis na Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. One Pulangi, one town, one people, madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman, iboto. Numero 2 sa Malota, Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patrabaan kang tawo, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people, madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman, iboto. Numero 2 sa Malota, Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago padyak. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Silaw Beltran, ang tawong matinabang asin sa tumadudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. O sa mga oras din pangangaipo, siya makakatabang sa Indo. Marhay na amigo, totoong tawo, one call away lang sa Indo. Silaw Beltran, ang tawong matinabang, asin tawong madudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. It is
an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, makinabang, padaba, ang segundo distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, matinabang, padaba, ang segundo distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pangpawi, kung tawag kita ay lagundi. Nasa Plemex Word Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maigos, mabuot, wala siyang katularan. Mabusog, panabang ng mga taong at bayanon. Kaya board member, oto'y ilagay. Siya'y subot at walang kabantay. Bawat oras siyang maaasahan. Di niya tayo pababayaan. Kaya kay Montalya na, kaya kay Montalya na, kaya kay Montalya na, kaya kay Montalya na tayo. Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Pag pinakamabilis na alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Gang Banwaan, Pio Fernandez. Istorya pa dyan sa palibot. Ans, good morning!
Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, handa na ang gabos para sa gigibuhong One Pink Crusade sa maabot na Abril 9, 2022 digdi sa probinsya kan Albay. Iningon niya ang sinabi ni Attorney Taiki Calleja, ang Albay Provincial Campaign Manager kan Solid Lenny Bicol sa presenting press conference digdi sa El Palacio Hotel. Segun kay Attorney Calleja, ang One Pink Crusade nagigibuhon sa Sabado sa Sawangan Park kan Siyudad kan Legazpi, ang marka kan mahiwasang kampanya para kay VP Leni Robredo na nagdadalagan sa pagka-presidente asin man ni Senator Kiko Pangilinan na yung nagdadalagan man sa pagka-vice-presidente. Rinibong mga Albayano ang tiglalaoman na mag-atendir sa siring na aktibidad kung sa inkatawang nindan Jose Siscan Legazpi sa pagikan man lain-lain na parokya. Mantang mapuon ini alas 2 ng pagkahapon magkakaigwan ng People's March pasisiring dyan sa Sawangan and magkakaigwan ng prayer rally dangan mga manlain na performances sa concert. Initabi sa Pio ang kabtangkan pahayag ni Attorney Calleja. April 9 will mark one of those, right, Sir Bong? The culmination will be on May 9, or May 6, where Vice President Leni, the next President of the Philippines, will be going back to Naga to hold the final rally. Mentas tanto tabi Sir Pio, pigkaraman ni Sir Bong Rodriguez ang overall na in charge kan Solid Lenny Bicol na apera sa Albay, mabisita man sinda sa Camarines Norte, probinsya kan Sorsogon asin Catanduanes bago magtapos ang campaign period sa maabot na kaya bago mangyari ining One Pink rally dyan sa Naga City sa maabot na Mayo 6, 2022. So sa Sabado sa 9 digdi ito sa to. Yes po, sa Sawangan Park mismo. Mangyayari, mapuon anong oras? Mapuon, ang mga delegates ninda from 2nd District and 3rd District tabi sa Pio, matipon digdi sa Albay Cathedral, tapos sa mga from 1st District matipon man sa may Bunot, dangan sarabay ining garo sa Batan Sindang Malakaw pasiring sa Sawangan Park. Oras? Alas 3 tabi, 2 to 3 p.m. Madigdi si BP Leni? Daiman tabi Sir P, yung informasyon kung konfirmadong maabotan sa tuyang Vice Presidente, pero ang sigurado digdi so mga supporters ang ma-attendir. Okay, so that's gonna be April 9. Yes po. Okay, sige. Tabi Sir Pio, ongoing pa ang press conference kan Solid Lenny Bicol digdi sa El Palacio Hotel. On assignment, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya, and in connection with that si Congressman Joey yaon man sa mga campaign sorties ni Vice Presidente Leni Robredo. Kaso nakaaging aldaw duman sinda sa Antipolo City and kanakalihis na mga aldaw maski duman sa Camindanawan. Nagtatrabaho po si Congressman Joey kan 2nd District of Albay. Dapat lang naman bagatabi bunyeng tabi kulana kababayan niya to. This may be the last chance and we grab it na tabi. And economically wise, sa point of view kan mga ekonomistas, saro sa nagkakapera sa pigdudoonan ni Congressman Joey, kunata ta si Vice Presidente Leni, sa tuya man na dapat natiwalaan bilang presidente is, investors wise, ang investors confidence both national and international yaon ang swing ang sa indang pagpapabor sa presidency nin sarong Leni Robredo. Yan, investors wise and investment wise, aram yan nara Congressman Joey. Sabi baga ni Congressman Joey, ang mga investor naghahanap kan mga leader na igwanin almost clean slate na ipinagpahiling sa iyang track record while in the government service. And si Congressman Joey baga igwanin hararom na pagkakasabot, pag-aadal, konsiderasyones kan mga parameters, empirical datas manunungod sa ekonomiya kan sa tuyang nasyon, buda ekonomiya kan bilog na kinaban, the political effect and
what I mean is, the political complexion kan sarong nasyon, particular sa Pilipinas, igo po yan nin epekto sa ekonomiya tabi. Kaya ang nasabi ka ni Congressman Joey, after considering itong empirical datas and itong mga assurances kan sa iyaman na mga nahihiling, nahuhugot na mga pag-aadal, it will be good for the Philippines kung ang investment confidence yaon sa sarong presidential. In this case, kay Vice Presidente Leni Robredo. Kaya arog kaan an paghinguhaman kan sa tuyang kongresista digdi sa segundo distrito kan Albay. In fact, inch by inch baga tabi si Vice Presidente Leni Robredo diyan sa mga surveys na nagruluwas pitpita na permit tabi laban lalo na diyan sa Google Trend, Google search tabi diyan sa Google search na isplikar tanan sa indo duman sa mga analytics baga tabi pag sa Google search iyan pigihiling ang curriculum vitae diyan minalaog sa platform na iyan na mga butantes nagdi-discern nin marhay pighihiling ang kwalifikasyones kan mga ining mga kandidatos diyan sa Google Trend, Google search sa Amerika, sa US, man iyan tabi. Those are indicators ining sa Google na kung si sayan dakol na pinagsi-search diyan may posibilidad, greater possibility na iyo po ang nanggagana because gulpi ang nagka-interest tabi sa sarong kandidato na iyo nagtatap diyan sa pig-search sa Google. Yan, digdi naman sa tuya sa lokal na level, yan, naglalaog si Vice Presidente Leni Robredo. Tabi, so yan po And comes April 9, so digdi man sa Albay, yun na po yan, parte kang solid Leni Bicol, magtitiripon, 3 p.m., Cathedral, 3rd District, 2nd District, 1st District, dyan man sa may St. Raphael Church, alas 3, sa Sawangan dyan, sa Sawangan Park. O yan po, tabi sabi nga ni Kaniba, this may be the only chance and opportune time na tibad lamang we are only a step away from the presidency sarong Bicolano na maipadarata lamang duman sa Palasyo Malacanang. So mga nagharap po tabi dyan sa Pulangi, sa aga po, pag oristoryahan taman dyan sa Pulangi, tabi? Fernandez! Pulangi, it being asarong lugar na estratehiko po, nagkukonektar ka na Camarines Sur, Budakan Albay, igwa po nin potential na dakulaon dyan na naka-package man po dyan sa Pulangi tabi Sa aga po yan, pag oristoryahan taman. So yan po tabi the economically wise and investors wise, ang confidence po is yaon po sa kay VP Leni Robredo. Kaya baga dyan suminabayan sara Congressman Joey, sara Governor Al, sara Congressman Pido, maging si Mayor Noel, si Congressman Didi, Congressman Nando, Congressman Lagman, mga stalwarts po. And even yung leaders, so grupo na hali duman kay Isko Moreno, igwanin nagpalis na kay BP Leni, di ba? Duman sa Kamindanawan, so grupo ni nasa puro kandila ako Fernandez. Palibasan dila ko bunjing, hindi masyado napapractice Nagbagong buhay na ako, 2 hours na. Nasa puro kandila ako. Maray kayo ni maapuda naman si Dr. Philip Roa. Puminalis naman sa aning suporta kay VP Leni duman sa Kamindanawan tabi. Salamat po sa diyong paginanyog, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, Sweetened with Stevia.
Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag-Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mayor, Mayor G, Mayor, Mayor, Mayor G, Geraldine Rosal, Mayor, Mayor, Mayor G, sa dati sana, Mayor, Mayor, Mayor G, number 3 sa balota, Mayor, Mayor, Mayor G, padagos kan, pagpuswag kan syudad, simpleng babay, mabuot maaasahan, dabakan senior citizen, asin kababaihan, nagpakusog kan negosyo sa satuyang banwaan, programa sa salud, sa iyang tinutukan, lying-in clinics, mga harayong barangay, nagpakusog sa industriya, kan turismo, ang bigas pingunyan, mauswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal, para Alkalde kan Legazpi, numero 3 sa balota, mga Legazpeño. Sa dati sana. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future-ready, work-ready at life-ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janet sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick up shops at grocery.